Kalaupun kau emang butuh duit, mana tahu nanti kau balikkan dompetnya, dikasihnya kau duit. Kau kan butuh duit. Samsir tu pilik, Bang Cok. Udahlah, saranku gini aja. Kau balikkanlah dompet itu ke dia. Percayalah kau, Tuhan lebih mengerti apa yang kau butuhkan. Malah dompet yang tadi ko. Oh, Tuhan. Pitih 50 anu salai ya.